Angtong Ingti ajoine pensi neke, Angtong Ingti ajoine pensi neke APHLC kedochot pulote hala ke henopik alam pusi neli puji. Pi apot ma pulotangte penap madu asong non setame lasonlo. Je BJP asong non setame non hala Richard Tokbi kaningje kopilo pulotangte MLA election aphrang tame lapusonlo je Tuliram Ronghang jongsi MLA election remdet pulotangte ne arpu pensi resign detji. Ahok lake, nanglitum tame kadokave tame theklonglo lake, Karbi Anglong Live along pensi nangli ningjelo. Lasi ladak nanglitum kachinidam nangji abang ke lapusonlo je inut ajoine penle ilitum ke det kachijor nangji kali. Kardom viewers, pini nangtum pen eson sonni alam kachethanji ninghang. Atheke kopi apot ma pulotangte non malom itum social media along hur kechodut lake Angtong Ingti aphan APHLC asong pen sorponplot pu alam. Lapen ladak angbong pen akoi kevan lapuson helo je J.I. Kathar aphan. J.I. Kathar si Angtong Ingti aphan expire det pu alam. Lasi nangtum kadokave tame lasonsi mathaji bon, lapen ke-ongdung atum, mate ake-ongpik atum lapusonsi mathaji. J.I. Kathar si lake ke-expire. Lapen ke Angtong Ingti pensi rat kedochot. Lapen ke Angtong Ingti le ave pulotangte APHLC along ke isi sisa lapen ke voti kanghang asonsi doji. Lasi ilitum kadokave tame kemathadun nangji abang ke lapuson helo je ilitum ta matha theklo. Lapen ke ilitum ta chini theklo. Laso aphu lapen ke laso aning kemathaji ke ilitum alongsi jakong dolo. Dak pen ili kemathadun alamsi nangtum aphan cheshareji pusi ninghang. Pi apot ma pulotangte ilitum Karbi Anglong along inutnat ta kethek keri avedet ma pusi neli arjudam tung. Alam abang neli kopi apotsi van nangkok ma pulotangte latum banghini aphansi amen rit do. Angtong Ingti lapen ke J.I. Kathar. J.I. Kathar ta Angtong Ingti aphan ke chinghon pon nangji lapen ke Angtong Ingti ta J.I. Kathar alam ke charjut pon nangji. Setame la kali, party along pulotangte isi relative alam vanve. Angtong Ingti ke J.I. Kathar pen ke relative lo, chepho chero lo. Ante kopi apotsi non ke inghon hedet? Lapen kopi apotsi ante J.I. Kathar ke Angtong Ingti aphan chinghon hedetlo? Lapen J.I. Kathar alam kopi apotsi Angtong Ingti abang dengdedetlo? Halason karju abang ke lake dopiklo. Setame ladak ke relative alam vanve. Ako politics along jongsi relative alam van pulotangte lake nepotism kok pu. Lasi politics along ke nepotism kali, favoritism kali. Lasi ladak angbong pen itum kephlakdun nangji dolang. Lapen ke ladak angbong pen itum kachinidun nangji dolang. Ilitum kachinidun nangji ke kopi ma pulotangte Angtong Ingti aphan non sorplotlo. Ante ilitum ta dunrup nangpo ma? Lapen ke he Angtong Ingti le hala pudun, chepokdunpo le penap ke, BJP chepokdunpo le, Congress chepokdunpo le, kopine a party nang create po le, itum ta hala le dun nang. Seta kali, mathadun tong nangne lang. Ilitum ke kematha chikirla tong ong apotsi nonpu arni tame ilitum Karbi Anglong ke hemprek kelongledetlo. Hala abang nangtum chini ma chinine ma? Neli labangso alam arjan pen nangtum aphan kepu kangtung lapen ke kepachini kangtung abang ke lapuson helo je. Angtong Ingti ke APHLC along dodelo, la apotsi neta dodelo. Lapen Angtong Ingti pensi monit kedochot APHLC ke. Lapen ke J.I. Kathar ke lason Angtong Ingti aphan puthapre nangne. Seta la kali, party along ke J.I. Kathar dele kethek kali. Party pulotangte ongdung isi asong aphansi party. Halaso a-party along president do, secretary do, advisor doji lapen ke finance atum doji. Halatum pen chedon sarsi laphan ke lason det nang, itum pen aron kroikre tanglo pu ajoine si alangliphan ke expire ta expire ji ma, kopine show cause notice tame paleji. Seta non apor Angtong Ingti aphan kopi apotsi kesor ponlo pulo tangte lake point number 1. Number 1 ke lahelo je alangli langnamlo pulo tangte MLA election ahut ta alangli keklem kedam ateng pen langnamlo pulo tangte APHLC along sai klemkle. Campaign punon ta alangli campaign dunde. Lapen alangli MLA election ahut tame alangli lasonsi alangli aning kehang aling si klem. Lapen alliance adu dei pusi alangli chipu ta chipu. Isi langnamlo pulo tangte ilitum compare dam nang je alangli party aphan, alangli party aphan party pu amen che-otdong pen jongsi akaprek a-party aphan support dundong pulo tangte, halata isi matha dam meme alam lapen kepu dam me, lake chokche pu dam meme alam. Setame kechok kechokche alam dam itum che decide nang lapen ke chepaklar ponlo nang. Neli nangtum aphan kethan kangtung ret abang ke lapuson helo je, Angtong Ingti hapu dunjui ma lapen ke J.I. Kathar abang expert det amatsi neke APHLC along dodelo, athe neke Angtong Ingti ajoine pensi neke, Angtong Ingti ajoine pensi neke APHLC kedo chot pulote hala ke henopik alam pusi neli puji. Pi apot ma pulo tangte penap madu asong non setame lason do. Je BJP asong non setame non hala Richard Tokbi kaningje kopilo pulo tangte MLA election aphrang tame lapuson lo je Tuliram Ronghang jongsi MLA election remdet pulo tangte ne atu pensi resign detji pu. Ahok lake, nanglitum tame kadokave tame theklonglo lake, Karbi Anglong Live along pensi alangli ningjelo. Lasi ladak pen itum kachini dam nangji abang ke lapuson lo je inut ajoine pen le ilitum ke det kachijor nangji kali. Lasi neli pu dam. Inut ajoine pen le ilitum ke det kachijor nangji kali. Koloso aphansi keme, lapen koloso aphansi kaheno, hala abang decide thek nangji. Itum aphu ta arlok along, halaso a-brain along, itum che decide thek nangji. Halasi neli pu dam. Non apor, to, nangli ne thepik tahai lo. Neli ne thepik tahai. References ana ma. Lasi neli ne the-ong amat, to, ne hem ave, lapen ke ne rit ave setame, ne Mercedes vek phoi pu, ne bike vek phoi pu, ne kopine gari ador keso gari ne vek phoi pu. Ne hem jongsi arve lithang pote ne kopi kam nonte ne Mercedes kevekji, ne kopi kam nonte ne bike kevekji, ne kopi kam nonte ne hala ador keso keso gari kevekji. Laso alam along pen nangtum klardak chinine lang bon seta neli klardak nangthan ponpo je ilitum ahemprek, ilitum Karbi Anglong Autonomous State le longle lang pulo tangte pi kam nonte court kevur laiji. Lapen kopi kam nonte kachesolepji, kopi kam nonte ene chepathepo, kopi kam nonte attitude chepaklangpo, kopi kam nonte ego chepaklangpo. Halasi neli pu dam. Lasi non apor ilitum abangke lason abangke mathadun nangne. Halake songjapo, songjapo atum chepholo, pachephovet nang. Seta itum ka-decide dun nangji abangke komatsi keme, komatsi kaheno, hala kali. Itum ka-decide dun nangji abangke Karbi Anglong Autonomous mat separate state hala abang long nangji. Halasi ilitum ke decide dun nangji, lapen ke halasi ilitum ke kenangji. Lapen kenangji mata ilitum ke hala henlo. Tangte, laphansi support nangji ma, laphansi support nangji ma, hulaphansi support nangji ma, lahai alam abangke lake van matsi van nangji. Lasi pini pu dam. Pini ilitum ladak pen neliphan menang atum debatable alam van tahai je, Angtong Engti aphan alangli ke support dunde onglo, Angtong Engti aphan alangli ke kelang sedet onglo pusi pu tahai. Seta la kali, neli nangtum aphan thanpo, Angtong Engti inut mesen amonit, lapen aning ding-o amonit, lapen neli tame Angtong Engti pen interview enlo, lapen ke nangtum kadokave tame langlong tahai pu education awareness aputhak, lapen J.I. Kathar pen ta neli interview enlonglo, latum banghini tame kachingki me chehoman. Neli pu damde. Alanglitum alam ingsamjin, lapen ke alanglitum asap ta ego chepaklangkle, ane chepaklangkle, lapen ke alanglitum ajat ta attitude pu abang chepaklangkle. Seta non apor party along pulo tangte lake party lo. Party along pulo tangte asap o ane kechepaklang ke madu ta dopo. Dopo. Seta non itum kachini dam nangji abangke halake party level alam, halake song alam lo. Seta non song alam pu amatsi menang an social media along post lo je, neke Angtong Engti pensi monit kedo chot pu ne chini pame, lasi J.I. Kathar nang kachematha pame no, penap ke nangke party avelo, penap ke nangli, nangke APHLC ke party ke nangke khatam lo, khatam lo, khatam lo, gaya la kali. Matha no, penap nangphan komatsi hemprek nangvanpiji. penap nangsopo aphan komatsi hemprek nangvanpiji, penap nangsopi aphan komatsi sai keme kevanpiji, hala aphan chematha pamele nangli. Isi nangphu tarlok lapen iphu tarlok along halabangso alamthe chini pame, halabangso alamthe ilitum aning do pame ra ilitum halabangsi develop nangji ning arlo. Alam abang ke lapuson helo je, puke J I Kathar aphan ne support pe, puke Angtong Engti aphan ne support, lapen pu Angtong Engti aphan ne support pe, pu J I Kathar aphan ne support. Halaso alam abang ke van matsi vanri. Nanglitum jongsi nangning arlo pen hemprek nangji pulo tangte, komatsi hemprek alam kaningje ma, hala aphan nanglitum supporting non. Pi aphansi neli kepu pulo tangte, ilitum ahemprek lingke longlelang pulo tangte, ilitum la-an ne chepathe nangji dorkar si ave. Itum ke kopilo dak ke council nangpiloklo, district form lo, kopilo ale. Komatlo ale cho-en thek? Ale kacho-en thek ke MP, MLA, CEM, MAC, EM. Latum pen anpar ke ale masi avelo. Kopine MP pen hala aporiyar atum chodun longji, MLA aporiyar atum chodun longji. Hala ke nepotism lapen ke favoritism semen bandetpo. Plus, bye bye longji. Avelo. Lasi nanglitum setame poriyar aphan kachelang chot asong ke nanglitum kitia ta support non. Non lason thakthaksi Angtong Engti aphan ka-expert det ta lason lo. Menang atum ke matha tangji, kosonlo J I Kathar le amethang asopo ason, asopo aron aphan le kopusonsi ka-expert detlo. Lahelo don atum, itum a-point kenep dun nangji abang ke. Esopo aron aphan non, ipunu aron aphan non, esopi aron aphan non, lapen tan-ong te ipunu, ipinu aron aphan non. Seta ladak abang ke itum kachini dun nangji abang ke, politics pulo tangte punu aron nangle, politics pulo tangte pinu aron nangle, politics pulo tangte ilitum ajat a-nepotism tangho, chepo chero tangho, favoritism tangho, party pen kacherap tangho, halahai abang ke vanve. Kolosi akeme ma, akeme aphan ta accept nangpo. Kolosi kaheno ma, halaso aphan ta accept nangpo. Lasi nanglitum tame asabak nanglitum kematha chepangchora nanglitum aning arlo chibi pameno. Je komatsi ilitum aphan hemprek nangvanpiji ma, hala aphan le itum chonghong lonang, lapen halatum aphan le itum vote pidun lonang. Pini neli directly pudaklo, lapen ke nangtum kadokave aphan ningjedaklo, neli ke kematha chelar masi chelarle. Neli lason favoritism semen pen lapen ke nepotism semen pen a-party along ke neli dodun masi dodunde, chepa-okdun masi chepa-okdunde, setame favoritism, nepotism lahai amen kavepin pen a-party alongsi neli ke dodunji. Si neli nangtum kadokave aphan nami chethandaklo. Setame nangtum matha tahaiji je neli last words nangtum mate last kijutsi neli nangtum aphan ke kepachiniji abang ke lapuson helo je. Matha nangne, Angtong Engti ta aning kemesen abangphu, lapen J I Kathar ta aning kemesen abangphu, penap jongsi Angtong Engti pine party nang create lo pulo tangte hala along kedun atum aphan tame thang neli ladak pen objection ave, dun tame setame akeme aphan klemnon. Lapen ke pini non Angtong Engti aphan expert lo setame Angtong Engti jongsi a-party kaprek mate kopine political party amen pen sengdetlo pulo to chok sengnon. Dak ke democratic country. Lapusi nangli sengnon. Setame ilitum Karbi aphan chejordet lapen Karbi aphan dongrop lapen ke Karbi aphan turchor lapuson asong abang ke nanglitum chepokdundetri. Halasi neli pu tum. Lasi pini neli lamthe lapen ke neli labangso alam arjan along nanglitum aphan lamthe chepaklang ke lapu-an si ton pon koklo. Kadokave aphan tame dome thangme, kurvangthu, kardom.